Ӕрыгон туристты хсӕн Дзӕуджыхъӕуы радон хатт сарӕзтой ерыстӕ. Сӕ арӕхстдзинад дзы ӕвдисынц 130 скъоладзауы республикӕйы алы районтӕй. Чемпионатмӕ фӕсивӕд сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц афӕдзы дӕргъы. Хъӕуы сӕ цыбыр рӕстӕджы мгъуыдмӕ бӕттӕнтӕй конд хиды сӕрты ахизын, уымӕй дӕр ӕнӕрӕдыдтытӕй. Спортивон программӕйы фӕстӕ ӕндӕр хуызы ерыстӕ. Зӕгъӕм, бӕлццӕтты зарджытӕ кӕныны конкурс. Ерысты сӕйраг хӕс у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уарзой ӕрдз, зоной йӕ, се нӕниздзинад хуыздӕр кӕна. Уӕлахиздзаутӕн балӕвар кӕндзысты фидӕны балцытӕн сӕрмагонд кусӕнгарз. Сывӕллӕттӕй уӕлдай сӕ дӕсныйад ерысты ӕвдисдзысты центры цы ахуыргӕнджытӕ ис, уыдон дӕр. Мадзал арӕзт у Металлурджы галуаны цур парчы. Цӕттӕ кодтам нӕхи иумӕйӕ фылдӕр. Фарон дӕр рамбылдтам, дыккаг бынат бацахстам ӕмӕ фыццаг, фыццаг та краеведение. Мӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд.